anak Kisunandu ene sato kukuruluk sanalika samen ayam tuan kukulukan prasain dina kiamat madure karamat tuan mangkana sebulapa sakepo sakanira panasampun sinumakan sedaya ing semoy di kang mulya nakang coplok mah disambungan setekan sarkalana pinggang wesina lima sadaya Nandika Japulapa Batiktuan Jaka Japul Madawacana Bawang Kesinan Maju Mitang Lama Satampun Imangkan Alwaran Kang Sewakan Saking Mas Rasa Sadaya Duduk lo kelas tadi. Wih, tinggal kurang maju. Saksana Sapulwapa Sigratu mandap timbar Alunggoyna melandap Sanya dakangasa Japul kodisa Hari Tuan Tuan Sing besok pamayen Sekang Sawisi masa Mapan gitu anu ganggonteni Lunggu hamba Maka Tuhan doakan ada ngelak mariwangan tua Mapan sabuing kemuliaan runana ingat Tuhan lawan sawiji Kaitan saking se Fajar kang mulia Rawana sanjuana atas siapa kang musti nungakon iya Ijabul qadir jalan lamun dinekan kesma Wikiran cara priangga kelawan mereka waca pangisunge Siapun wapa Yen semidin sumana jajani tikari suka Binare